Тинех кӗтсе илнӗ сакӑр ҫул каялла хӑпартма пуҫланӑ ҫурта хваттер хуҫисене йыхравларӗҫ. Сӑмах Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнчи ҫурт пирки пырать. Ҫӑра уҫҫи панӑ ҫӗрте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Строительсен урамӗнчи улттӑмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче халӑх хӗвӗшет. 190 хваттерлӗ ҫурт тинех хӑйӗн алӑкӗсене уҫать. Ик ҫул каялла ҫеҫ кунта пурӑнакансем ҫӑра уҫҫиллӗ пулатпӑр тесе шухӑшлама та пултарайман. Ҫурта 2015-мӗш ҫулта нарӑс уйӑхӗнче хӑпартма тытӑнаҫҫӗ. Ик ҫултан хваттер хуҫисен ҫӑра уҫҫи илмелле пулнӑ, анчах шаннӑ кайӑк йӑвара мар. 2019-мӗш ҫултан пуҫласа 21-мӗш ҫулччен кунта пӗр ӗҫ те пурнӑҫламан. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫине тӑнипе пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫӗнӗ подрядчик вӑй хума пуҫлать. Кӑҫалтан ку ҫурт чӑрмавлисен йышӗнчен тухса ҫынсене савӑнтарчӗ. Улталаннӑ ҫынсене пулӑшмалли ӗҫ малалла пырать. Иртнӗ ҫулпа хальхи куна танлаштарсан те ҫак ҫуртсен хутшӑвӗ ӗнтӗ икӗ хут чакрӗ. 16 ҫурт пулнӑ пирӗн пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче, халӗ ӗнтӗ сакӑр ҫурта кӑна юлчӗ. Вот, 1700 ҫын хальхи куна хваттер кӗтсе пурӑнать. Халӗ ӗнтӗ эпир малалла ӗҫлетпӗр. Виҫӗ объектпа ӗнтӗ пирӗн федераллӑ фонд укҫипе ҫуртсем хӑҫал ҫӗкленсе пӗтермелле. Пӗр ҫурта ӗнтӗ эпир хӑй вӑйӗпех ҫӗклесе пӗтересшӗн. Тепӗр тӑватӑ ҫуртпа ӗнтӗ халь мӗнле майпа ҫӗклесе пӗтермелли шухӑшсем пыраҫҫӗ. Ҫуртра 190 хваттер, пая кӗрсе килӗшӳ тунисем 93-ҫӗн. Ачаллӑ ҫемьесем, пӗрремӗш хут хваттерлӗ пулакансем, ҫӑра уҫҫи илекенсен йышӗнче такам та пур. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ ултӑ хваттере тӑлӑха юлнӑ ачасем валли туяннӑ. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки те манман. Вӗсем валли тата икӗ хваттер. Амуровсен ҫемйи хваттер уҫҫине илме кушак аҫипех килнӗ. Макс ҫӗнӗ хваттере пӗрремӗш ура ярса пусакан пулчӗ. Регина Амурова ҫутӑ та таса тӑватӑ пӳлӗмре тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр валли тинех вырӑн ҫителӗклине калать. Хваттерлӗ пулнӑшӑн ертӳлӗхе тав тӑвать. Калас пулать, эпир хамӑр умра тӗллев лартнӑ. Ҫак нумай ачаллӑ ҫемьесене тата амӑшӗсӗр, ашшӗсемсӗр ҫитӗннӗ ачасене, сиротасене хӑвӑрттарах хваттерсемпе тивӗҫтерес ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пырасси пирки. Юлашки икӗ ҫул хушшинче ҫак ӗҫе самаях малалла аталантарма пултарӑмӑр. Кунта хваттерсем укҫине уйӑрса панисӗр пуҫне унччен питӗ кӑткӑс самант пурччӗ. Укҫа пулсан та хваттерсем ҫукчӗ. Паянхи кун эпир строительсемпе питӗ тачӑ ӗҫленӗ пирки хваттерӗсем те пур, укҫине те нумайлатса пыма пултаратпӑр, ҫавӑнпа та эпир курса тӑратпӑр ӗнтӗ ҫак ӗҫе тата хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртсе пыма пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Юрий Марков.